Cek, cek, cek. Cek, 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 cek. Tes, tes, satu. Tes. Cek, cek, satu, satu. Tes. Tes, tes, tes. Tes, tes, tes. Tes. 393 ini aku nggak tahu, Surga Narik Aku itu. Nak, 393 dulu, nak. Oh, coba, nak. Kayaknya. Tes, tes. Coba sini bukunta halaman. Coba, nak, musik intronya. 466, bikin dulu. 259, Nak. Hah? Apa? Aman. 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 Tahu. 259 nggak bisa kok ini. Iya, harus mejuah-juah kan? Belum pernah. Iya, Allah. Ayo, sayang, ayo, sayang. Tuh, udah mulai lagi. Ah, ya, Nak, ya. Mana yang kenceng ya? Aku nggak tahu loh, nah itu. Gimana itu, Nak, lagunya, Nak? Hah, kok nanti? Mari siberaken kebaktin pekan penatalayanenta si peteluken bas berngi sendah. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Jesus Kristus. Sikataken bujur man Tuhan, sebab kita tetap sehat mejuah-juah. I bas wari peteluken enda, toleh iajuk kita arah Kata Dibata si seh man banta guna njagai pekena-kena doni si itepa Dibata, gelah tetap mehuli. Erbage-bage si erbahan doni enda ceda, tapi iajuk kita gelah tetap banci njagaisa. Gelah kerina si nggeluh ngenanami kiniulin si isikapken Dibata. Doni enda tetap mehuli, rikut manusia pe tetap sehat mejuah-juah i bas ndalani kegeluhenna. Sibengketi kebaktin enda alu mindo, Dibata tetap hadir njagai, ngajari ras masu-masu kita kerina. Ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, isehken kami bujur, o Tuhan, i bas pengarak-arakNdu, pengkawalindu, maka i bas berngi sendah, Tuhan, enggo banci kami pulung bas rumahNdu si badia enda. Ate kami, Tuhan, nerusken ibadah pekan penatalayanen si berngi peteluken enda, Tuhan. Pasu-pasu kami kerina, o Bapa, subuk si lit bas gereja enda, bage pe kami kerina si lit bas rumah, pasu-pasuNdu, Tuhan. Gelah firman Tuhan si begikenna pe, Bapa, banci bengket ku bas pusuhna, banci ka ipakeken kami kerina i bas kegeluhen kami. Bage pe, Tuhan, ertoto kami man serayanNdu, kemahenNdu, si maba firman Tuhan, pasu-pasuNdu ia. Gelah arah ia pe tuhu-tuhu kemulian Tuhan banci ialoken kami alu meriah ukur. E maka pasu-pasu persiapen si enggo lakokenna Tuhan, bage pe diaken kami, diaken Bapa Vini Sinuraya, pasu-pasuNdu kerina persiapenna, gelah banci babena liturgi enda alu mehuli. Bage pe man kami kerina si ertugas, song leader, organis, kolektan, bage pe multimedia, bage pe kerina si ertugas, Tuhan, pendoa syafaat, si maba, si ngoge kataNdu pe, Tuhan, pasu-pasuNdu kerina, Bapa, gelah banci erdalan alu mehuli. Bage pe signal, cuaca, pasu-pasuNdu, Bapa, gelah banci erdalan mehuli. Kerina keluarga si ngikuti i bas rumah nari pe banci ialokenna firman Tuhan bas berngi sendah. Alemindu salah dosa kami, Tuhan. Reh kami i bas gelar Yesus Kristus si enggo ngajari, si enggo nasapken dosa kami kerina manusia. Haleluya. Amin. Rende kita, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 308, siendeken kari ayat 1 ras 2. Mari rudas kita tedis kerina. Ipan song leader ras organista. pengkahan kebaktin penatalayanen wari si peteluken enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa, Jesus Kristus, si reh ku doni enda guna ngajari manusia nggeluh alu mehuli, benar ras bujur. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup manusia tetap njagai ras mpekena-kena kegeluhen enda. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina, gelah. Amin. Tapi Aku si nambari kuta ras rayatna, dingen Kubereken mulihi man bana kejuah-juahen. Jeremia 33 ayat 6a. Meriah ukurta ngaloken padan ras sura-sura Dibata. Mari sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 227 ayat 1, Katakenlah man pusuhku, song leader. Perpulungen kundul. Keriahen ukur manusia ngaloken tanggung jabap mpekena-kena doni enda. Itepa Dibata doni ras isina, iberena kegeluhen i je, iendeskenNa tanggung jawab man manusia. Meriah kal ukur kami, Tuhan, nggeluh i bas doni si tepaNdu. Malem kal ate kami ngenanami pasu-pasuNdu. Kuh isikapken Dibata kerinana, isuruhNa kita nggeluh alu dem keleng ate, sisampat-sampaten, gelah doni enda tetap mereken kiniulin. Nggeluh dingen erdahin kami guna nerusken kegeluhen doni si tepaNdu, Tuhan. Terpujilah Dibata si tetap mereken kegeluhen man doni enda, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 320 ayat 1, Susah ntah Senang Gia. Pengakun kinilengasupen mpekena-kena kegeluhen. Dibata ndilo kita guna jadi temanNa, mpekena-kena ras njagai doni enda. Enggo sialoken tanggung jawab e, tapi ia kita, la kita ngasup njagaisa tetap mehuli doni ceda. La siarap kita pe kesehen. Pusuh temanta pe luka, bagenda me genduari kecibalta. Lanai mejuah-juah Kerina enda erkiteken lagu langkah manusia si megati ngukuri dirina saja. Itatap Dibata, ieteh ras itandaina, kita tinepana, keleng kal atena tinepana, la ipediatna bene, e maka nina man kalak si ngakuken salah lepakna, nina i bas Jesaya 44 ayat 22, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken desken embun, e maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu." Meriah ukurta enggo ialemi Dibata salah dosanta, sipuji Ia alu rende Kitap Ende-enden nomor 402 ayat 1, iulih dua kali perban kekelengenndu. Ogen kata Dibata, 1 Tesalonika 2 ayat 7 seh 12, iogeken alu mehamat si enggo ipilih man mama bapa gura, ipersilakan. seh 12. Bagenda katana, "Aminna pe lit hak kami mindo kai-kai pe i bas kam nari, erkiteken kami rasul Kristus, tapi asum kami i tengah-tengahndu, melias kami man bandu, bagi sekalak nande nandangi anakna. Erkiteken kekelengen ate kami nandangi kam, meriah ukur kami makekenca man bandu, labo Berita Si Meriah si reh i bas Dibata nari saja, tapi geluh kami pe keleng kal ate kami kam. O senina-senina, tentu ingetndu denga kelatihen kami erdahin kami suari ras berngi, gelah ola kam jadi tanggungenndu kidah kami meritaken Berita Si Meriah si reh i bas Dibata nari man bandu. Kam me saksi kami, bage pe Dibata, lagu langkah kami man bandu, kam si tek man Jesus Kristus, mehuli nge, bujur dingen la salah. Ietehndu kai si ibahan kami man bandu sekalak-sekalak, bali ras perbahanen sekalak bapa nandangi anak-anakna. Iajuk kami kam dingen ipetetap kami ukurndu, bage pe ipindo kami gelah kam nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, e me Dibata si ndilo kam gelah ikut ngenanami kemalemen ate i bas kinirajanNa ras kemulianNa. Sebaren. Bujur ikataken kami man orang tua kami, Saitun, tetap semangat setia. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, Bapa si sembah kami Kam arah AnakNdu Jesus Kristus, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i ja i bas berngi enda ipeatankenNdu denga kami, lako ngikuti pekan penatalayanen kami i bas berngi si peteluken enda. Kam si masu-masu kami kerina Tuhan, gelah kami ngasup menegeken kataNdu ras makekenca i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Terkhusus man kemahenNdu si ngelai kataNdu i bas berngi enda. La lit gegeh pemeteh bas ia Tuhan, ajarindu pimpinNdu ia, pasu-pasundu ia, gelah kata si ilakenna pe kari rehna i bas Kam nari. Bujur Tuhan, i bas Jesus Kristus kami enggo reh ngataken bujur man baNdu. Amin. Senina ras turang, si jadi pengogenta i bas renungen pekan penatalayanenta i bas berngi si peteluken enda ibuat i bas Jesaya 58 ayat 6 seh 12. Jesaya 58 ayat 6 seh 12 kuogeken man banta kerina. Enda kap puasa si ngena ateKu. Osarilah rante pengiket janah agui baban kinilabujuren. Janah bebaskenlah kalak si idekenndu. Raskenlah panganndu ras kalak si kelihen, janah bereken kalak musil si la lit rumahna kesilang i bas rumahndu. Berelah uis man kalak si la lit uisna, janah ola itulakndu kade-kadendu si mindo penampat. Adi bage perbahanenndu, ersinalsal me lias ateku i babondu, bali ras matawari erpagi-pagi, janah luka-lukandu lampas malem. Aku tetap rembak ras kam, lako ngkelini kam, janah ersinalsal kemulianku tetap ngarak-ngarak kam. Adi ertoto kam, kudengkehken pertotonndu, janah adi erlebuh kam, minter kualoi. Ola nai dedehndu kalak, ola nai kam megombang, janah ola nai belaskenndu kata si la tuhu kerna kalak. Adi iberekenndu nakan man kalak si kelihen, janah isampatindu kalak si lit i bas kesusahen, adi bage kegelapen si lit i sekelewetndu salih jadi terang, seh ras ciger wari. Aku tetap nege-nege kam, dingen mesuri kam alu si mehuli. Kubahan kam tetap megegeh ras mejuah-juah. Kam desken peken si la kurang lau, desken sumbul lau si la pernah mekerah. Kai si nai enggo runtuh, ipajekken bangsandu kam mulihi i babo pala si Moria. Terberita me kam pagi jadi si mpekena mulihi benteng-benteng e, dingen ngumban rumah si enggo runtuh. Seh i jenda pengogenta si jadi tema i bas Pekan Penatalayanta berngi peteluken enda, emkapken megegeh ras mejuah-juah. Senina ras Tuhan, bahan renungenta pekan enda si ibuat i bas Jesaya 58:6 seh 12 ndai ngajari kita, ntah pe peseh man kita, uga kita sebagai manusia, sebagai anak-anak Dibata, terlebih-lebih enda iseh man bangsa Israel. Bangsa si Israel si paksa e mbaru denga mulih i pembuangen nari, emkapken i Babilon nari. Selama 70 tahun ia itaban, ntah pe ertaban i Babilonia. E maka ibahan Jesaya me aturen-aturen si harus idalanken bangsa enda. Ikaitken ras temanta ndai tetap megegeh ras mejuah-juah. Senina ras turang, adi i bas tengah-tengah kegeluhenta kalak Karo, adi jumpa kita sapih-sapih kalak Karo, enda enggo semal sibelasken mejuah-juah ninta. Maka mejuah-juah man bandu kerina. Kam si i rumah pertoton enda bage ka turang senina kami si lit i rumah. Lit lagu Karo ngataken mejuah-juah. Isi lagu enda nehken banta kerna makna mejuah-juah. Lagu si karang komunis Karo si terkenal, emkap Jaga Depari, almarhum Jaga Depari, si nggeluh i bas tahun 1922 seh 1963. Isina nekanken man banta kesangapen geluh kalak Karo. Nah, subuk selaku orang tua, si nguda-nguda anak perana, bage pe i tengah-tengah persadanta kalak Karo. Kata mejuah-juah enda ertina emkapken keadaan sehat, meriah ukur, mehuli ras debanna. Adi bas Kamus Bahasa Karo ituriken makana kata mejuah-juah enda ertina emkapken sehat sejahtera lahir batin, aman, damai, bersemangat, serta adanya keseimbangan dan keselarasan antara manusia dan manusia, antara manusia dan lingkungannya, serta antara manusia dengan Tuhannya. Ketiga hal enda merupakan satu kesatuan yang bulat, yang tidak bisa dipisah-pisahkan satu sama lain. Arah pengertin kerna mejuah-juah, banci sidah uga je maka kinirsadan si erbanca kita tetap megegeh. Sue ras tema pekan kebaktin penatalayanenta bas berngi enda ndai, berngi si sendah enda, tetap megegeh ras mejuah-juah. Senina ras turang, kata megegeh, kata mejuah-juah bagi kai i bas temanta, enam sada berita si peseh kerna perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin man bangsaNa, si maba kejuah-juahen ras si mereken kegegeh man bangsa si kelengiNa. Enam berita si ipalasken Jesaya 58 ayat 6 seh 12 ndai, bage pe si jadi pengogenta i bas kitab 1 Tesalonika 2 ayat 7 seh 12. Senina ras turang, mari sinen keterdauhen si jadi pesan ntah pe poin-poin si lit bas tema umum Pekan Penatalayanta i bas tahun 2022 enda, e me erberita si meriah arah tinepa. Enda ngingetken kita bagi kai si ituriken i bas 1 Tesalonika 2 ayat 7 seh 12, teridah i jenda uga Rasul Paulus ras teman-temanna erberita si meriah arah perbahanen-perbahanen kegeluhenna. Labo ia menuntut hak yang sebenarnya yang wajar yang dia terima. Tetapi dia memakai talenta dan keahliannya untuk menyampaikan berita si meriah. Kita pe tentuna banci nge memaknai kata enda, uga kita selaku tinepa Dibata banci erberita si meriah man tinepa Dibata sekelewetta. Bagi kai icanangken gerejanta bas program GBKP tahun 2022 enda, kreatif melawat lingkungan. Kreatif merawat lingkungan. Enam si jadi tema i bas program GBKP tahun 2020 enda. Janah i bas bahan khotbahta pe, Jesaya 58, emkapken bagian dari Trito Jesaya, ntah pe bagian si peteluken i bas kitab Jesaya. I bas paksa si e, bangsa Israel enggo ibaba mulih, bagi kata kami perlebe ndai, enggo ibaba mulih ku Jerusalem i pembuangen nari. Tentu saja selaku bangsa si mbaru mulih i bas ketertabanen nari, tentu melala hal-hal si la bagi ukur si idatken i bas kuta, ingan si tujuken kita, ingan si mbaru. Enggo 70 tahun bangsa enda tading i pembuangen, tentu enggo ka me lit hal-hal si mehuli, ntah pe lit zona aman. Tapi erkiteken e labo taneh ninina, taneh kai si enggo janjiken Dibata, tapi Jerusalem nge, e maka mulihken bangsa enda ibaba ku Jerusalem. I bas kalak enda bengket ku Jerusalem, melala hal-hal si enggo erbana-mana, si enggo erbana-mana, lanai bagi ukur kerina. E makana ikataken pe jenda kerna puasa nina, puasa si hanya kepura-puraan saja ilakoken. Hanya sekedar formalitas saja. Labo kai bagi sura-sura Dibata si harusna ilakoken bangsa enda. E makana i bas Jesaya 58 ndai, Jesaya ngingetken bangsa enda gelah tetap erbahan mehuli, sisampat-sampaten, saling mendukung, segelahna kegeluhen bangsa enda pe banci keke mulihi alu payo. Sikap solidaritas si ilakoken e me sebagai bentuk penembahan man Dibata arah sikap puasa si payo. I bas bahasa Ibrani, puasa enda e ka ertina som, si ertina la man, la minum. Secara teologis, kalak si ngelakoken puasa e mekap penguasaan diri dan penyangkalan. Penguasaan dan penyangkalan diri. Puasa i bas padan si ndekah lit i je makna kana nina. Ertina merendahkan diri. Enda banci sioge i bas kitab Raja-Raja 21, 1 Raja-Raja 21 ayat 29. Sekalak teolog si tergelar Guthrie Junior ngataken maka puasa ntah pe som enda e me berpantang i bas kerina pangan jasmani. Janah akibat berpuasa enda mengakibatkan penderitaan jiwa. E maka terdauhen pengertin puasa enda ikatakenna menghilangkan kesenangan tubuh dengan menangis dan mengenakan kain kabung dan abu, serta-merta merendahkan jiwa untuk maksud rohani. Jadi, labo pekulah-kulah, labo hanya untuk menyombongkan diri. Bagi sidah pe kai si ilakoken turang seninanta. I bas ia erpuasa e tempa-tempa, kita lanai si deban lanai banci erkai pe. Endam. Jadi, i bas bahan khotbah enda, kerna pelaksanaan puasa pe ikritik, sebab puasana salah ras hanya formalitas saja. Bagi si kataken kami perbeda, tidak menyentuh sisi kehidupan mereka, tidak memperbaiki hubungan dengan sesama manusia. Demikian juga hubungan dengan Allah itu sendiri. E maka nina Dibata, "Osarilah rante pengiket, janah akuilah beban kinilabujurenndu, janah bebaskenlah kalak si idehndu." Kata osari i jenda ertina ngelepasken. Nah, adi sieteh uga benang serbut, adi ngasup kita ngosarisa mehuli, bage pe tah tinali, adi enggo serbut. Iosari mulihi jadi pekena, jadi mehuli. Ya, janah bagenda pengertinna, janah bebaskenlah kalak si idehndu nina. Bebas, lanai lit si ngendalikenca. Bangsa enda harus bebas dari kehidupan yang kemunafikan, kepura-puraan, dan harus bebas dari perbuatan-perbuatan yang tidak mereka, dan mereka harus mengembalikan kehidupan mereka seperti apa yang digambarkan oleh Rasul Paulus. Jadi, harus hidup dengan anugerah Allah. Mereka menempati Jerusalem kembali. Mereka pulang dari pembuangan Babel itu adalah atas kebaikan Tuhan semata. Labo erkiteken gegeh, pemeteh bangsa enda, tapi erkiteken keleng ate Tuhan. Sebab igejapken Tuhan, enggo bias me bangsa enda latih kapna i taneh perantauan, ntah pe taneh pembuangen. Maka mekuah ate Dibata, ibabana mulihken bangsa enda ku tanehna, gelah ngasup ia ndahiken aktivitas kegeluhenna i bas tanehna sendiri. Jadi bangsa enda harus nggeluh rikutken sura-sura Dibata, lanai banci nggeluh i bas kegeluhen si la payo i adepen Dibata. Maka ikataken i jenda, adi lit kalak si kelihen, harus ieraskenndu pangan si lit i bas kam. Adi lit kalak si la lit inganna kesilang, harus iberekenndu tumpangen. Adi si la lit uisna, harus ikepeken ibereken uis lako banci ipake. Enda banci sibandingken uga Jesus ngerana i bas Matius 25 nina, "Uga perbahanndu nandangi seninandu si kitikna, berarti enggo ilakokenndu e man bangKu." Endam kai si kataken Yesus, sibaca bas Matius 25, melala hal-hal si ituriken Yesus je kerna anding-andingen, uga perbahanenta man jelma si deban, kai si lakoken man jelma si deban, e ka me si lakoken man Yesus. Jadi, endam si harus sicidahken bangsa enda. Janah ula tulakndu adi lit kade-kadendu mindo penampat man bandu. Kai gia nindu ngerana, uga buena belinna, uga beluhna gia kam ngerana. Adi kade-kadendu si kesusahen, harus ka nge bersedia kam nampatisa. Janah enda me rambu-rambu ntah pe perentah si harus situruti bangsa enda. Seh kami enda man banta i bas paksa enda me kin. Uga maka banci enda ilakoken, intinya adalah ketika mereka berpuasa, mereka mendapatkan kekuatan. Mereka mendapatkan kejuah-juahen i bas ngelakoken peraten Tuhan. Enda si idah i bas ayat 8, "Adi bage perbahanenndu, ersenilsal me lias ate Dibata i babondu." Ersenilsal lias ate Dibata nemani bangsa enda, nemani kita kerina. Erkiteken enggo ngelakoken perentah Dibata alu mpekena mulihi erti puasa yang sesungguhnya. Mau mengendalikan diri, mau peduli dan solidaritas, mau melakukan hal-hal yang baik di hadapan Tuhan dan sesama manusia, serta mau melakukan pemulihan hubungan ras si nepa Dibata si deban. Bage ka pe ikataken i bas ayat 9, "Adi ertoto kam, kudengkehken." Selagi Tuhan mau mendengarkan doa kita, banyak hal yang bisa kita doakan. Uga maka aku mejuah-juah, Tuhan. Uga maka aku megegeh. Ini kan doa yang sangat familiar, yang biasa kita lakukan. Nah, sibelasken. Nah, tapi i bas kata mindo enda, si pemena lebe harus kang kita ngelakoken kai si ikataken i bas ayat 6 ras 7 ndai. E me, nina ndai, "Enda kap puasa si ngena ateku, osarilah rante pengeket, janah akui baban kinalabajuren. Janah bebaskenlah kalak si idedehndu. Raskenlah panganndu ras kalak si kelihen, janah berelah kalak musil si la lit rumahna kesilang i bas rumahndu, berelah uis man kalak si la lit uisna, janah ula itulakndu kade-kadendu mindo penampat," nina. Jadi, harus kang enda silakoken mulai gelah kita pe, ertina badia ka i lebe-lebe Dibata. Jadi, kai pemindonta, kai isi pertotonta pe ikuhina kang. Jadi, endam si seh man banta i bas berngi enda. Marenda seh man bangsa Israel, tapi i bas berngi enda seh man banta. Maka selanjutnya nina i bas ayat 10 seh 12, teridah i jenda uga perbahanen Tuhan tuhu-tuhu mbelin man kalak si ndalanken undang-undang Dibata, man kalak si patuh ras setia man baNa. Padan Dibata, "Kubahan kam tetap megegeh ras mejuah-juah. Kam desken peken si la kurang lau, desken sumbul lau si la pernah kerah." Adi bage kap kundu padan Dibata man banta. Jadi enda tentu lanai lit si perlu si man keberenta. Alu catatan maka kita ka pe harus tetap ngelakoken si mehuli i adepen Dibata, gelah kita banci ngaloken kai si enggo ipadanken Dibata ndai. Dibata erdahin ras kita nina. Kai maka kita dat kejuah-juahen erkite-kiteken kita enda pe kerina anak-anak Dibata. Kita ada dalam peliharaan Tuhan, di luar persekutuan dengan Tuhan kita tidak akan mendapatkan gegeh ras kejuah-juahen. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, kinata kegeluhenta paksa enda melala kal si erbanca kita la megegeh, si erbanca kita kote. E me, misalna pinakit, langa kabo kita terbebas alah COVID-19 ndai. Enggo ka reh varian Omikron si enggo ka ngerimrim i sekelewetta. Bage pe masalah ekonomi, kesulitan ndarami dahin ras debanna kerina. Tapi Tuhan la atena kita kote. Tuhan ersura-sura gelah kita tetap megegeh. Amin pe melala perbeben, melala kendala, melala tekanan-tekanan si ngirim-ngirim. Tapi bagi si inanami Paulus ras teman-temanna sepelayanen. Tapi kerinana e la erbanca ia sirang ras Dibata. Kita pe bage kang, kiniersadanta ras Dibata erbanca kita megegeh, erbanca kita mejuah-juah nggeluh i doni enda. Sebab kai si idalanken, si ipadanken Dibata arah invokasi nina i bas Jeremia nomor 33 ayat 6 ndai, "Tapi Aku si nambari kuta ras rayatna dingen Kubereken mulihi man bana kejuah-juahen." Tapi Aku si nambari kuta ras rayatna, dingen Kubereken mulihi man bana kejuah-juahen." Enda me padan Dibata man bangsa e paksa e. Seh kami enda man banta i bas berngi enda. Jadi, padan Dibata enda ngasup. Ia na si nambari, si mereken gegeh kengasupen man bangsa enda, man kita kerina. Ia si ncukupken kai kekurangen-kekurangen si lit i bas kita. Senina turang ras kekelengen Tuhan Yesus Kristus, erpalasken bahan Pekan Penatalayanen bas berngi enda, kita kerina ijemba guna pemena tetap setia ernalem man Tuhan, sebab la Ia me kap ulu gegeh ras ulu kejuah-juahen. Bage pe peduaken erberita si meriah arah perbahanen ras pelayanen. Pendahin ras pelayanen penting. E maka arah pendahinta sekalak-sekalak banci erberita si meriah, emkapken alu njaga tinepa Dibata, ula ncedai, i bas si cedana radu ras ka kita pekenasa. Ula sempat siakap maka tinepa Dibata e maba mara man banta, janah pendahinta banci sipakeken jadi gegeh i bas erberita melayani. Peteluken nggeluh bersolidaritas sapih-sapih kita manusia, bage pe ras kerina tinepa Dibata si lit bas doni enda. Uga kita banci menata lingkungenta bagi tahun pelayanan gerejanta, kreatif melawat lingkungan ndai. Kita manusia sebagai makhluk sosial la banci terpisahken ras kalak si deban. Bage pe selaku manusia si nggeluh i doni enda, kita emkapken salah sada bagian i bas doni enda. Erkiteken si e, segelah kegeluhenta megegeh ras mejuah-juah, arus maka sikegeluhken kegeluhenta alu solidaritas, nggeluh sikeleng-kelengen, nggeluh sisampat-sampaten, berempati kita nandangi turang seninanta si memerluken. Mungkin labo siidah kal, labo ia nggit kal, ertina ncidahken kai kekurangenna, tapi kitalah berempati, sinehenlah kawes kemawenta. Endam pengajuk man banta i bas berngi enda. Janah i jenda lit sada ilustrasi si babaken kami, si bacaken kami i jenda, alu judul Sangap Manusia Dibata La Kal Karo. Sangap Manusia Dibata La Kal Karo. Tapi enda labo lit kaitenna ras kai si jadi polemik i piga-piga wari si lewat. Si ja sekalak petinggi militer ngatakenca maka Dibata labo kalak Arab nina. Tapi la lit kaitenna sede. Jadi i bas padan si ndekah, megati Dibata menjelma jadi manusia guna nguji ukur manusia ntah pe guna nehken persinget. E maka kenca 2000 tahun, kenca iberekenNa AnakNa si tonggal e, isuruhNa me piga-piga malekat ngusur ku doni enda. Bertebaran ntah pe bengket ku kerina daerah-daerah i doni enda. Lit deba ku Afrika, Eropah, Amerika, deba lit telu terpuk ku Taneh Karo. Jadi, malekat enda nai iban erpasang-pasangen. Si terpuk pertama enda nai nina, emkapken menjelma jadi pendeta ras nora. Norana si enggo 10 tahun erjabu, lalap la lit pupusna. E maka lit sada jemaat si mbelin pupusna si pepituken. Reh me pendeta enda ndai ku jemaat enda ndai. Reh nina pendeta, "Sikataken bujur man Tuhan, erkiteken enggo ka ipasu-pasuna jabu enda, enggo ka mbelin pupus i tengah-tengah jabu si pepituken dilaki," nina. "Tapi i bas kerehen kami, Pa, lit nge enda sura-sura kami," nina man bapa si Mbaru denga mbelin pupusna ndai. Jadi, enggo metehndu kami 10 tahun enggo erjabu. Langa lit pupus kami, tedeh kal ate kami guna lit pupus. E maka kami min ngasuhisa anakndu si pepituken e. Kami pebelin-belinca, kami nekulahkenca, seh kuliah, terus ka kari pejabukenca, anakta ras nge enda kerina, tetap nina pendeta ndai. Jadi, iya. Payo nge katandu e, pendeta. I bas anak kami pepituken enda, enda pe labo kurang ate kami kelengna nina, keleng kal ate kami, meriah kal ukur kami i bas ketubuhen anak kami enda. E maka, sentabi kal pendeta, labo banci, kai si surakenndu e, labo banci denga isehken kami nina. E maka ertoto kam, gelah kami kerina sada jabu, nande i tengah-tengah jabu tetap sehat mejuah-juah, tetap megegeh, gelah i bas anak si pewaluhken kari, banci kari man bandu nina. Tapi meseksek pe ipindo pendeta ndai, tetaplah iberekenna anakna ndai. Maka mulih me pendeta ras Nora, alu ngambe-ngambe, la tersehi kai si nisurakenna. Bage pe bas terpuk si peduaken, sepasang malaikat ndai ka menjelma jadi pengantin baru. Pengantin baru si tading i bas sada kuta si daerah si mbaru denga inganina. E makana erkiteken ia pe mbaru denga kang tading i kuta e, reh nina man, idahina sekalak si perbapan sangana mereken man asuh-asuhenna, nina, "Sentabi pa, kami mbaru denga kal i jenda, kami pengantin baru. E makana kami pe langa muteh kai-kai pendahin kami jenda. Mindo kal kami perkuatendu, kami min ngasuhisa sada anak babindu e beruna, gelah adi enggo pagi galang, banci ka jadi indungna, enggo pagi ermurid, ulihken kami ka modalna nai man bandu." "Ie, sentabi kal, nakku. Tehndu pe agindu ka, perlu kal sangana uang kuliah," nina. E maka lit anak babina empat. Anak babi si empat enda ndai pe langa bo kurang denga kai man agindu ndai. E maka, sentabi kal, langa bo banci ka ibereken kami kai si pemindon pe, nina. E maka mulihken kami enda pengantin baru ndai, malaikat si dua kalak ndai, mulih ka alu ngambe-ngambe. Si peteluken, terpuk si peteluken, ia menjelma jadi sekalak perninin si enggo metua. Bage pe sekalak kempuna. Idahina ka sekalak penanden si sangana anakna sangana main-main ras anak biangna, lit anak biangna dua. Maka, "Mejuah-juah, anakku," nina. "Mejuah-juah, bi, kai si suruhan ku jenda?" "Bagenda ka, anakku, tehndu kami nari ngenca dua-dua ras agindu e si ngani juma. Melala kal sangana mengkala i juma," nina. "Maka lanai bo kami ngasup niar-niar sa ku jah, ku ngayaksa, maka adi banci min, man kami min sada anak biangndu e," nina. "Ie, sentabi kal, bi, kusungkun lebe kempundu ah," nina. Ie reh nina kempuna si gantang ndai, "Aku lang, aku lang, aku lang," nina. "Aku lang nggit merekenca, keleng kal ateku," nina. Maka meseksek pe pindo nini enda ndai, lalap la ibereken anak kai. Maka bagi si perlebe ndai pe mulih kang ia mengambe-ngambe. Makana seh me waktuna i bas titik pertemuan si enggo tentuken, baik si i luar dari Padang Tanah Karo ndai, malaikat-malaikat si ndai enggo pulung kerina. Nading berkat me enda kalak enda ku surga guna ngelapor man Dibata. Maka si ku Tanah Karo ndai, mungkin em adi malaikat pe labo ka sempurna, ya. Malaikat pe labo sempurna, bali kang ras manusia, ncukuraki kang bas ukurna. Ih, pitu pe anakna, labo kai iberekenna sada pe. Empat pe anak babina, la ka iberekenna. Dua pe anak biangna, labo ka ia nggit merekenca, nina. Ih. Gua kin e, teman, nina. Ya, enda kap kin ku tanoh Karo kami ndai. Bage situasina, nina. Iya. Labo kam ngenca bage, kami pe si ku Eropah, kerina jelma bage, nina. Iya, maka, bagi judulta ndai me kin, sangap kal manusia, nina. Sangap kal manusia. Gua maka bage nindu. Iya, adi Dibata kalak, adi manusia, adi di kalak Karo min ndai Dibata, iya, enggo sahun min ndai kita, manusia labo selamat sada pe, nina. Labo min ndai ibereken anak si tonggal ndai nusur ku doni enda, nina. Bagem nina malaikat si sada ndai. Sangap kal manusia, la kalak Karo jadi Dibata, nina. Adi Dibata min ndai kalak Karo, adi kalak Karo min ndai Dibata, labo min susurna anak si tonggal ndai. Wah, si pitu pe anakna labo iberekenna sada pe, nina. Enda tonggal ka, nina me kin. Jadi enda jadi ilustrasi man banta kerina. Uga kita memaknai kai si jadi ilustrasi ndai. Jadi kita i bas kegeluhenta, sinenlah, kepatelah kita nandangi kegeluhen turang senina kelewetta. Mungkin, ya, labo idah banna me kin, tapi menggeremetlah kita, bagi kai si enggo ituriken i bas bahan oratenta sendah, uga kita sebagai manusia, sebagai anak-anak Tuhan, ula kita erpura-pura, ula kita nggeluh munafik, tapi tetaplah kita ndalanken si mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Bagi anak-anak kami, jangan anak-anak Permata, jangan ada kepura-puraan. Kalau udah ada yang mau diincar, ya, terus terang aja. Ya. Terus terang aja. Jadi pada nanti disingkat orang kan, nah, jangan berpura-pura terus. Katakanlah sebenarnya. Katakan yang sebenarnya. Jangan ada kepura-puraan di antara kita, ya. Ya. Enda man banta kita, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Dibata si masu-masu ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami man bandu Tuhan, arah kata si enggo isekenndu man kami, ajarin pemimpin kami, KesahNdu si Badia, si pepadankenca ku bas pusuh peraten kami, gelah kami ngasup ndalankenca bagi si ngena ate Tuhan. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen si kelengen Tuhan, mari tedis kita kerina. Seh kita ku melasken pengakun kiniteken bagi si enggo iajari Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idus singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipekauken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinakeken kula, kegeluhen si sala. Amin. Kundul kam. Seh nge kita nehken persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta man Dibata, nina, Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus mereken kerina keperlunndu. Pilipi 4 ayat 19. Iherta ngendesken persembahenta rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 354 ayat 1 seh 2. Perban pertoton persembahen sapat man bandu si enggo itunjuk, mari, silakan. Mari sipesikap ukurta i bas pertoton persembahen ras syafaat. Dibata ulu si nasa lit, ikataken kami bujur i bas kerina pemereNdu man kami. Sehat mejuah-juah kami ndalani kegeluhen si iberekenNdu. Amin jumpa kami erbage perbeben, pinakit, tapi tetap kuh penampatNdu man kami kerina. Ibaba kami persembahen pengataken bujur, alokenndu bagi bau si merim si ngena ateNdu. Tole tetap ertambah-tambah pasu-pasuNdu man kami. Malem dingen meriah ate kami ngenanami pemereNdu, Tuhan. Bujur, o Tuhanku. O Tuhan, la iarap kami maka perbahanen-perbahanen kami erbahan ceda ras sakit doni enda ras pe isina. AjariNdu kami, gelah kami pe ngasup jadi aronndu maba tambar, mpepalem pusuh kami, isi jabu kami, teman kami, ras sekelewet kami, gelah kejuah-juahen tetap jadi sikerajangen kami. Dibata si Mada Kerinana, pasu-pasu pemerintahan kami, GBKP enda gelah tetap jadi pasu-pasu, seh maka reh ulina ras reh ngasupna kami pekena-kena tinepaNdu. Bujur, o Tuhanku. Ngataken bujur pe kami man baNdu, o Bapa, sebab i bas perkuah ateNdu, i bas berngi peteluken enda pe banci denga ikuti kami kerna pekan-pekan kami alu mehuli. Sehat kami kerinana, Tuhan, i bas pemasu-masuNdu. Ertoto pe kami kerna turang senina kami, kami empat sektorna, Tuhan, si lit i bas kurang sehat, Amin ge ia ndalani aktivitasna i bas keadaan kurang sehat, Kam si masu-masusa, bage pe i bas pemulihen kesehatenna iserahken kami kerina ku bas tanNdu. Anak-anak kami i bas masa pemulihen pe, turang senina kami pe iserahken kami kerina ku bas tanNdu. Bage pe kami kerina Tuhan, ngawan ni perpulungenNdu, iserahken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu. Khusus kami ertoto pe Tuhan, karna orang tua kami, kategorial Saitun. Tuhan, Kam si masu-masu i bas ketuanna, gelah i bas ia masa metua pe Tuhan tetap menjadi berkat. Amin kurang gegehna karna usia pe Tuhan, tetap ia erpengarapen, erpengendes man bandu, gelah ia pe ndalani wari-warina alu sukacita, alu pengharapen si tetap si rehna i bas Kam nari saja. Ertoto pe kami secara khusus karna rencana perjabun anak kekelengen kami, Rai Fernando Tuahta Tarigan, si ngelakoken pemasu-masun i bas wari Jumat enda Tuhan. Kam persiapken kedua belah pihak, si dilaki bage pe si diberu, bage pe kerina keluarga, gelah perjabun enda pe Tuhan menjadi damai sejahtera, menjadi kesukacitaan bagi kedua belah keluarga, bage pe man kami kerina perpulungen. BerekenNdu kesehaten man kedua belah pihak, terlebih anakNdu Rai bage pe Grace Tuhan, makana i bas wari Jumat enda pe kerina banci erdalan alu mehuli. Man kami kerina perpulungen pe Tuhan, tambahken kesehaten kami, i bas cuaca si ekstrim pe Tuhan, tetap kami megegeh. Bage pe ertoto kami secara khusus karna pertua diaken si maba pekan-pekan i bas wari si peempatken i bas pagi pe wari Tuhan, berekenNdu ia hikmat maka i bas wari si pepagi pe banci ersikap alu mehuli. Bagendam karna pingko-pingko kami Tuhan, reh kami man bandu i bas sada gelar kap ngenca emkap Kristus Tuhan kami. Bujur, o Tuhanku. Bujur, o Tuhanku. Bujur, o Tuhanku. Banci kam kundul. Tekad jadi tambar man doni enda. Perpulungen tedis kam kerina. Enda kari si bacaken secara responsoria. I bas kam kari melaskenca, jenda igelari gelarta sekalak-sekalak. Enda aku Tuan si anu, ninta me kin. Sinaken, enggo siidah kecibal kegeluhen i bas kerina dampar, perpulungen idilo gelah muat bagin pekena-kena si ceda, nambari si sakit dingen jagai tenepa gelah tetap mehuli. Enda aku Tuhan si Evarita Beru Bugit, kin muat bagin pulang pekena-kena rumah ajari si mepandu, gelah tetap mehuli. Meriah dingen malem ateta i bas ndahiken dahin si mehuli, sipuji Dibata, arah Kitab Ende-endenta nomor 259, 1 ras 4. si belasken pertoton Tuhan bagi iajari Tuhan Yesus man murid-murid ninta jadi sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbari amin, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empa kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami doni si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Gelemlah padan Dibata i bas kegeluhen si tep-tep wari. Patuhlah kita man perentahNa. Kupepaler me man banta, kemalemen ate desken lau, janah kemenangen reh nepet kita, desken galumbang si ergalun ku tepi laut. Amin. Ibadahta enggo dung, e maka pagi kita ula ka kari rupa i bas penatalayanen si berngi peempatken sebagai tuan rumah Bojong Menteng Sada si maba kebaktian khotbah Pertua Bapa Ian Surbakti, liturgos Pertua Jesaya Bangun. Sinaruh. Oh. Liturgi Pertua Bapa Brian Ginting. Jadi, si ibereken kesempatan untuk si reh ku gereja Bomen Sada ras Narogong. Bage gia kita sektor si deban, adi lit waktuta, lit kesempatenta, reh ka kita bas gereja enda, gelah radu ras pagi kita ngikuti pekan penatalayanen berngi si peempatken. E maka ibadahta enggo dung, mari kita ertoto sikataken bujur man Tuhan, ertoto kita. Ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, ibadah kebaktian penatalayanen kami si peteluken enggo ka dung. Enggo erdalan kerina alu mehuli, o Bapa, kataNdu si enggo isehken kemahenNdu, diaken kami Bapa Erdin Tarigan, enggo seh man kami kerina ngawani perpulungen. E maka pasu-pasu Tuhan, gelah kataNdu enda bengket bas kami, janah banci ipakeken kami bas kegeluhen kami. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami, gelah tetap pasu-pasuNdu kesehatenna, pasu-pasuNdu kerina pelayanen diaken kami enda, Tuhan, gelah hari e pe, Tuhan, dat kemalemen ate teman-teman kami si kelewet kami, Tuhan. Bage pe kerna Nora, pasu-pasu kesehatenna, bage pe kerina anak, pasu-pasu pendidiken ras pendahinna pe, o Tuhan. Kerina pelayanna pe, Tuhan, ras kerina usaha si idalankenna pasu-pasuNdu, gelah reh pe dat kemalemen ate ia. Bage pe man serayan kami, diaken Bapa Vini Sinuraya, si enggo maba liturgi alu mehuli, pasu-pasu ia, Tuhan, pasu-pasu kesehatenna, o Bapa, bage pe pelayanenna, gelah arah ia pe, Tuhan, nterem kalak kemalemen ate. Bage pe kerna Nora, anak-anak, pasu-pasuNdu kerina ras kempu-kempu, Tuhan, gelah kerina banci mendukung pelayanan diaken kami enda. Bage pe kerina si enggo ertugas, song leader, organis, kolektan, si ngoge Kata Dibata, doa syafaat, tim multimedia, kerina si ertugas, Tuhan, pasu-pasu, Tuhan, gelah ia pe tetap malem atena, Tuhan. Ndai enggo taruhkenNdu kami ku rumah pertoton enda dum alu kejuah-juahen, terus nari serang mulih kami bas rumah pertoton, Tuhan, mulih kami ku jabu kami sekalak-sekalak. Pasu-pasuNdu kami kerina, Tuhan, bage pe kerna gereja enda tetap serahken kami ku Kam. Kam kap si mara gereja, Tuhan. Tek kami, Tuhan, i bas kuasaNdu banci erdalan kerina alu mehuli. Sope kami sirang, Tuhan, enggo sikapken tuan rumah, snack. E maka, o Bapa, pasu-pasuNdu, Tuhan, gelah ras snack enda pe, Tuhan, dat kami gegeh si mbaru, nambahi kesehatan man daging kula kami. Bage pe tan enggo sinikapkenca, Tuhan, pasu-pasuNdu, gelah ia pe tetap malem atena, Tuhan. AlemiNdu salah dosa kami, Bapa, gelah kami metunggung ngaloken pasu-pasu bas Kam nari. Reh kami i bas gelar Yesus Kristus. Amin. Bodung. Maka petugas banci.